Taroma li Lowalangi khöda ba zi ma'ökhö andre, Yohane faza 3 ayati 17 irugi zi 21. Imane, "Tenga sa ba wanguhuku ösi gulidanö, ifatenge ba gulidanö Nononia Lowalangi. Afu-afunia te'orifi khönia nösi gulidanö. Samati khönia ba lö lahuku, ba si no muhuku zi lö mamati, me lö mamati ia ba döi Nono Lowalangi andrö si ha sambua. Da'ö wanguhuku, no möi ba gulidanö haga andrö, ba no omasi niha wa'ogömigömi moroi ba haga, me si lö sökhi mbua-mbuara. Dozi si lö omasi haga, zamazökhi si lö sökhi, ba lö la'ondrasi haga, fa lö te'otu'ö ira ba nifazökhira andrö. Ba i'ondrasi haga samazökhi sindruhu, ena'ö oroma mbua-mbuania me nilau ba khö Lowalangi." Owai ndra ama ina talifusö fefu. Shalom! Shalom! Ma'ökhö andre tuho daroma li Lowalangi khöda, imane, "Möi Yesu ba wangorifi ya'ita." Yesus datang menyelamatkan kita. I'ombakha'ö khöda mege ba ayati si 17 andrö, na ba bahasa Indonesia imane, "Sebab Allah mengutus Anaknya ke dalam dunia, bukan untuk menghakimi dunia, melainkan untuk menyelamatkannya oleh Dia." Taroma li da'e asese göi, i'oguna'ö niha tedou ia wamalua si lö sökhi. Börö iŵa'ö, möi Yesu ba gulidanö ba wangorifi, tenga ba wanguhuku. Na ta'osisi'ö ama ina talifusö, ternyata tenga alua manö wangorifi ba wa'auri samösa niha, na lö hadöi fanema'ö khönia wangorifi andrö si no i'ohe Yesu Keriso. Lö sökhi dania no mörö-mörö ia ba nomo. No ilau manö zahono, ba imane no möi Yesu ba gulidanö, ba wangorifi, tenga ba wanguhuku. Barö itohugö ba ayati si 18 andrö. Harus so nifaluada. Imane, "Barang siapa percaya kepada-Nya, ia tidak akan dihukum." Eluahania fangorifi ni'ohe Yesu Keriso. Tenga tobali manö tana khöda. Harus so göi ni'okhögöda hadia da'ö famati khö Yesu. Börö ato niha so salah artikel ayat. Iŵa'ö lö möi huku Yesu le. Lö he no agaga manö nomo na'i. Lö hadia wangerega halöŵö Zo'aya, he lö omasi'ö nawömö, he falua horö. I'orifi nomo Yesu. Lö göi. Iŵa'ö khöda taroma li Lowalangi, si lö falukha fanguhuku, niha si faduhu tödö khö Yesu Keriso. Amen. Andrö moguna tarorogö wa'afaduhu dödöda. Famatida khö Yesu Keriso harus tarorogö. Hawa'ara tarorogö? I'otarai da'a. Irugi manö dania luo ikaoni ita Yesu. Irugi luo tarai gulidanöda, tapertahankan wamatida khö Yesu Keriso. Ba awasera maigi wötandra-tandra wamati khö Yesu andrö. Salio i'ila niha ua hadia? Rindru ia falukha khö Yesu. Jadi na so niha lö rindru möi ba gosali, lö rindru mangandrö, lö khönia fa'edöna, wa'ahatö dödö khö Lowalangi, tola tasofu. Sindruhu mamati ndra'ugö khö Yesu, ba ma lö. Niha samati, lö iröi-röi ba ni'awösa khö Zo'aya. Ba lala wa'auri si ero ma'ökhö ama ina talifusö. Asese uŵa'ö khöda. Böi moluo manö zi moluo, bongi manö zi bongi, ba talau mörö, ba talau maoso. Böi. Tandra wa samati khö Yesu ita, talulu wa'aurida khönia. Talulu ita wa ba wamosumange Ya'ia. Hadia no mangandrö ndra Bapak Ibu mege pagi? Noa, ada salah. So zi lö sangandrö? Ai, na ba ijaku mege zinunö usa. Pakai aku Tuhan, untuk melayanimu. Lila ifake ndra'ugö So'aya, harus berubah, ya. Amin. Harus obalana mangandrö. Famati dödö, rindu bersekutu. Heŵa'ae na möi ita ba gosali ba zi ma'ökhö, si hulö mungkin möi tataondrasi Zo'aya. Möi tatasuno Lowalangi. Asese ua ba jabatan gua berarti. Na manunö ba gosali, ta'oya'ö zinunö. Hana, ha ba ginötö da'ö. Ha ba ginötö da'ö, ija sa na möi ita ba pesta, na so keyboard, ba Alawö khö penyanyi, "Tabo, tabo." Da'ö ba tipu da'e gafökha ba zafura da'e. Ibe adoni dödöda zinunö cinta. Zinunö faniasa. Tapi ambö adoni dödöda zinunö fanuno Lowalangi. Tapi upakat, niha si so famati rindu bersekutu dengan Tuhan. Bahkan mege si lö honge. Ulau mondrino ba fondrondrongo sambua daroma Lowalangi. Ba tersentuh dödögu mane selama da'a. Na mangandrö ndra'odo, memang manunöno. Tapi, asese fangandrö zi so. Be khögu da'a, be khögu da'a, fahomo da'a, fahomo da'a. Mege pagi, ifasugi ba dödögu taroma Lowalangi. Hadia da'a? Pondok Daud. Dödögu khon ba nifondrondrongogu mege pagi. Hadia pondok Daud? Ifazökhi naha Dawido luono, nahia wanuno-nuno Lowalangi. Ba so gereja ba 24 jam pasinenge, teboka gosali. Ba zi 24 jam da'ö falali-lali zanunö-nunö ba wanuno Lowalangi. Ladi khon ba. Paling e'i ba gotalua zinunö ra'denya, labaso zura zinunö. No ba faza di baso-baso ra'de. Ba luar biasa gereja dari diberkati oleh Tuhan. Luar biasa. Umane dödö, berarti ube'e ginötögu ero mangandrö, tenga mangandrö, tapi menyembah Tuhan. Hana ba tafalua da'ö? Börö me no ebua wa'omasi. Nihuku wamena'i tada. Lö panang bulu dasa tuai no tehuku. Ba börö wa'omasi Yesu, te'orifi. Na hadia zulö ia da'a? Hadia zi tobali tanggung jawab da si tola tafalua ba wangandrö saohagölö föna Zo'aya? Talulu wa'aurida, tasunu ia. Böi da'ö zi hafalania, no medene mofökhö ndra Bapak Ibu. Ba biasanya hadia zi no tahafala da'e, da'ö zi kalua na inötö tosasa dödöda. Na tosasa dödöda, na sinunö salio-kalio wewegu. Ya'ia. He Yesu, aine tolo. Maksud, Tuhan selalu menolongku. Lah, ayo sampai nama, jasa. Börö khöu nakhi si ta'ohi, ga'au ya'o. Sinunö me inötö irono ita, da'e. Sinunö soso ba radio misa. Ya, Pak Mama. Rongo zinunö. Rongo me ini deh, ga'au ya'o, laböbözi. Salulu ndra'ugö ba wa'omasi, tenga salou ndra'ugö ba wokasi. Mene iranga le. Me awuyu do me föna, dafulu zamaigi ya'o, dawalu moroi ba telo, darua moroi ba hina. Kok ina zinunö ibu sini, ibu sini, ibu sini. Pasti ya ita si no 40 ke atas, ta'ila zinunö na. Ya. Ta'ila zinunö. Iya, lebih na satu zinunö. U'ila, eh? U'ila zinunö. La, na da'ö Indonesia da'ö ma'ökhö. Tema mena manendre ita, no alamu ita kalua. Aya. Ana soba tolosa si otarai Zo'aya, lö hadöi muparakhö. Tapi na no to'oto'ö ita sinunö fanuno Lowalangi si kalua ba weweda, dalam situasi apapun, makanya no pernah mangifi do, igohi-gohi do afökhö. Ba hadia zalua ba bewegu wa'auri. Ya, ada kuasa dalam darahnya, darah domba anak. Memang ada sinunö. Teringat khögu me arahögö mate mama khögu börö. Ba rumah sakit da'e, ba rumah sakit Gunungsitoli, ba Thomson. Mama ema, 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 ema. Lö hadia te mate. Mate saya, ate sabu-sabu tahan. Lö lawe ba ruang ICU berafönu, ruang ICU ba ginötö. Tapi peralatan ruang ICU na fasa khönia saya. Tapi zi heran dödögu. Da'ö zi kalua ba bewenia ba rumah sakit. Lö i'ila ndra'aga ba, imane, "Kurasakan kasih-Mu, Tuhan." Ema, ema, ema. Lö ite mate. "Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan." Ba dödögu mane, "Lau ba hana i'ila zinunö, ba hana lö i'ila ndra'odo." Coba Bapak Ibu. Ternyata fariawösana khö Lowalangi ta'ohe irugi mate. Amin. Amin. Ba tenga ha tarugi ba wali mate, irugi mangai ita ba zorugo, ta'ohe manö fariawösa. Artinya hubungan dekat No usasikö samösa mamagu andrö me rakha gömate. Te sara mao fatua lö so ia ba romi siŵa. Börö sebab lau ba Medan, fao moba de zoro ia ba Medan berobat. Lö ma'ila mamate wö ia, börö ha katarak mamöi ia ba Medan. Lö ma'ila. Mangawuli pun badannya lö operasi. Tapi lö ula hana ba tiba-tiba tamane, au lö ginötö. Tapi fatua lö mofanö ba Medan, ero sore, lö ula ba migu khönia we. Ba asibuku tanya mana malain ba jemaat besar ba ginötö da'ö. Ero sore, imane khögu Ina Elza, ini wa, mangandrö ita ba kamar. Manunöga sambua khögu gitar, ba manunöga ba kamar. Da'ö zi lö mangerti lau dania inötö ara gömate ya. Fanuno Lowalangi zi kalau bebe. Ana tenga fangela-ngela Bapak Ibu, na lö to'ölö ita manuno Lowalangi. Ada mena, ada zi lö da. Tiu-tiu urongo linangi. Yaŵa ba zuzu hili. Ah, tema mena mofökhö ndra'ugö lö. Ba tema kalau wene. Imane Fadil, ai mangandrö selain dari sudah. Kalau wene. Tiu-tiu urongo linangi. Lö ma'igi niha. Apalagi gafökha ma'igi imane. He, amana. Ha bisa tiu-tiu urongo linangi. Hana kan mate niha tiu-tiu urongo linangi. Oh ya, anu nes zinunö rohani. Da'ö hafal. Famati berai. Ena'ö irugi dania fabali noso ba boto. Fanuno Lowalangi zi kalau boneka. Mana ni berarti ngafadrita mamagu andrö. Tapi sampai akhir hidupnya. Fanuno Lowalangi. Ada zinunö ibu ina satu naraka mati. Coba. Ufaigi nono dan naraka mati dania. Ada zinunö he Yesu yang tolong. Baru i'otarai ine-inegu ya jadi done negu zi mandö. Te da'ö ufaigi zinunögu. Möi do ba Pulau Jawa, lö tae ba negu zinunö. Yesu aine to. Ada zinunö ibu ke. Aha, ibu ina, ada zinunö coba tarenungkan ya kan. Ada zinunö ni sinaraka mate dania. Lö tae lagi nötö mate ita. Tola na da'ö zi kalau suno Zo'aya samati'ö. Ah, ada nulis deh, mah, ibu ina, boleh. Angirai gö ina Jonathan, ada zinunö ginaraka mate dania. Ba wamaondragö Yesu andrö solohe ita ba zorugo. Ya'e bapagu ya'e no atu. Ta'ila ada zinunö salio kalau bebena. Ta'ila lö. Ma'igi dene. Ta'ila ada zinunö bapagu. Indonesia Raya. Tanahku negeri. Mana? Ah, nama bagaimana bendera bapagu ada nama. Andrö ba usaha ya sekali malu kau ke bapa bangan. Bala tahu dong punya dan orang mati nenek Indonesia Raya. Bapakku mana? Umur 8 faiwa sekali salah. Hana lalu ada bersih nuna bere terekam. Börö guru, börö ta bapagu. Mane khönia sa, "Pak Afön, no soi khö Indonesia Raya hana, da'ö manö zinunö." Tukari, Pak. Ai, ita lihat tukari. Segala puji syukur, mana omasi Yesu. Ada, aro, ada, aro, Bapak Mamat. Kutung jangan. Ada zinunö orang mate. Ah, iya, ada zinunö. Zinunö bi, satu tahun jibile, ada zi so bakha bagian udah jikamu. Imane, imane. Tapi na ba Yesu ita. Oh, he na mate, ahulö ara, tapi fa'aurida. He Yesu, aine. Kedua, yö bakha khöda mege. So niha andre, omasi so ba wanguhuku. Wa, wa, khönia zi sökhi mane ku Yesu, ya, haga wa'auri. Lö'ö. Ada zomasi ya, fa'ogömi-gömi. Lo ba suatu khöda bayat versi. Da'ö wanguhuku, no möi ba gulidanö haga andrö. Ba no omasi niha wa'ogömi-gömi moroi ba haga, me si lö sökhi bua-bua. Ama ina talifusö. So golongan niha lö mamati khö Yesu. Ba ufaigi tenga jaminan ba ha ba KTP-da Kristen, ba mamati khö Yesu. Lö. Buktinya banyak Keriso so ba gurunga. Tatu na samati mena lö korupsi ya. Kan? Na samati mena mege lö ewa ba nawönia. Lö itangö gokhöta nawönia. Ewa ba meniha ba gurunga. Ilanggar hukum. Imane khöda, no möi Yesu ba gulidanö, no möi haga. Tapi niha omasi ya zogömi-gömi, lö i'ondrasi haga. Lö möi ia ba haga, imane oroma. So ba banua dödö. So. dukung pelayanan. Tapi ba kebaktian mane nidödönia ba Britania, na habis aku. Lö omasi khotbah, hawai zomasi irugi agede. Merasa imane ya'odo. Lö omasi tetuli, oi, hana, mutohona soko. Coba na lö sesoko, mane, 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 ita khöna-khöna. Ah, tapi coba na, mene so na mosikolo. Umane mane khönia hana no mane mane do. Hai mane mane. Mane mane beto da mamuana. Ene. Hana so beto da mamu, hana ula garogoi. Ibu. Hana. Ternyata mofao sa galogu. Oh. Andrö na gewa galogu ndra Bapak Ibu, talifusögu na mofanö. Ucau da mofao sa galogu. Ai, pasti mofao sa. Ija bisa, pasti sedang mofao sa. Rö bölö-bölö. Ya, na mofanö, ya, lö tekafu. Ya, awena u'ila hawara, awena u'ila niha imaina. Tapi niha somasi te'ehogö wa'aurinia. Faigi nukhakö danano ndrai-ndrai. Tuku tak kosong. Kosong, kosong, afusi. Masih ada daroman Lowalangi. Igoso-goso wa'aurinia. Isasai. Na tafaigi ba zura Yohane faza 15. Ya, kamu telah bersih oleh firman. Na lö taroma li, lö bersih. Ya, ama ina talifusö. Omasi Lowalangi imane bersihkan. Tabaso-baso daroma li. Tabaso. Tafondrondrongo. Ba pelan-pelan. Nggak ada si sempurna, Bapak. Nggak ada si sempurna. Tafondrondrongo.